Yes. Nki orakwanere gotwara babere korwa ase orongo rwa Gusii kobori ekerogo ekemo? Ah, Justice is a sober man, is a man of integrity, he has done well, he has done good, nabwate democratic right yokoboria obo obopresident, but otatiga yachire at a wrong time. Eh? Yachire at a wrong time. Yes. Naende that's my honest Opinion. and humble opinion. Yes. Naende abare motari konyancha gaki monyabere. Egekoera now here it will come, it comes with the how popular, Yeah. who is popular than the other. The other, yes. Naende nimaete ng'a in fact eh, eh, Chief Justice nomonto omuya sana. Atakuja, watakuja wataongea. Egekogera bono iga ere unfortunate ng'a oyonde Matiang'i iga are more popular than than him, lakini he is also a performer. Naende bono nabo bagocha komobwatisia ase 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 okoagacha eserekari egocha. Lakini rende ase ogocha achire, nire ng'a bono ba ebatwomana mbache baigwane ninde akwanete, agateba tagocha gosareria Matiang'i, wataongea. So me am waiting for that right time it will come. Ekero okomochi korigereria, nigo agoteba ng'a Gen Z nero yamoproposeti. Ah, rirorio ntokomanya rende inche tindaigwa, Ehe. tindaigwa, aba rende nda yamanyekanire, Eh. yamanyekanire. Igo okorora ng'a nyuma totarika ase obochori bogocha, Yes. Maraga na Matiang'i mbache Yeah, they, kobwatana. tiga ba no, the, the community wants them to do Okay. that. Intwe ntori kobatebia ng'a bakore korende egekogera ng'a it is a bono gaki mba mbachie gotwomana, nki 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 ki mbicha ki ki bararente, are they competing among themselves? No. Yes, bono nonye na ecommunity onye ndiri twesigete korwa kare, totware ebigori biria bigocha gocha gocha gekango bono tobwate abagaka, barenge kobarangeria bateba ng'a ase tigoikera iga buna egesaku, aye ntori kogotenenia tiga kebe iga. It is only that twachiete toga dilute eh, ng'a ekero omonto arureeee obogambi, twamochaya gose nonye na emiaka teri komata ase abagusii. Yes. Lakini onye ndiri tosikani ekango bono tobwate abagaka tokominyoka gochia, twabori naki togokora eke. Kang'o omogaka buna Ongeri, omogaka buna baba Kirisia Obure, Yeah. abagaka baria abagotu baba omo omogaka oria okogosa otomogerango oria kiage, Eh. kare baria nabo consultants ba omogusii, bagoteba egento kiaba ng'a chwa. Bono kango Giaetigwa. bakorire baikire baikaransire, batebire ng'a inaki ba bakorire ki? Baigwananire. Babagayane naende babatebie naki the way forward neke. Lakini rende, nkerochekaine, I think nicheike ase I hope it will not go far. That's my, Alice that's aye, my, this is painful but It is. can ask. Orasanki ng'a David Maraga na Matiang'i bayaganirwe buna gwakwanire. Batebe bono David Maraga, what is your take? Popularity rende neanche, nonye inche inse ase baria bakorire you know actually just go to the ground tari gaki tari bobe. You know tiga ngotebie naki it is the majority who are going to carry the day. Nonye embunge it is the ma it is the numbers but who are many how many are saying Maraga and how many are saying Matiang'i. Matiang'i. So the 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 majority will carry the day. Naende ase bono iga according to the popularity, Yes. yeah, according to the popularity nere itogotumeka Matiang'i. eh, Matiang'i. Oh. Unless rirorio tinkomanya rirorio ase bigocha korwa bichenchi, then tutagocha kuona but sioni ikienda hapo. Okay. Yes, that's Asante. my o- Your opinion. take, yes. Yeah, my take. Asante sana. Agnes Oguncha goteba ng'a nabagendererete gotobwatia.